rimani tei norokni je diyarimani bisingtwi ani sak sori je kisa misa hopung sapung thwiyawi chwng himlaimani kisa sak jotono beljak baikha, ang simi ya. Ani saichungni simi yathek rok thupuya. Ani pal je himnai rokni bo maximum borokni yathek rok o twi chuli rok wng baikha, kosto wng baikha. Jotoni no yathek rok hamya wng baikha. Hwnkhe haiphano ani kaisa jaga khe belai khe kwsa torkha omo jaga. Tei kaisa tongo. Omo tabuk kisa hamsakha operation khaima pore. Tei haiphano omo sawi tongkho tabuk. Haiphano doctor to 5 days rest na din sao, kintu haikhe bathagwi tongkha khe to chukya. Am bagwi khwna phung 7ta ni simi hwnkhe teisa je mansak agogwi thangnai hinwi ang uansukha, ang bai khwna phung 7ta ni simi no. Haini hai je himmasak kisa himwi naiphinai. Chini je Tiprasani choba tei Tiprasani je nukmani imang, abono paithak khainani bwkhak tei kisa agogwi thangnai. Bad baki bebakno mwtaini yaphao yapharwi rijak. Tei norokni surimung, diyarimung sakao yapharwi rijak. Tei kaisa kok ani kwcharmung, lukurok hamjak twi, lukurok chuba twi, chini baksa baksa leaders rok borok bo chubakha, borok bo yak pholokha, borok bo solidarity phunukha, jotono paiphlaiya hambai. Phiyaba chwng jara baksa oroni wngwi ano loge rwnai jora rwnai hinwi phaini to phaini tongo. Sakni arrangement ni bisingtwi borok bo kha nangjagwi phai tongo. Ba bo kebo na kebo borokno chubawi rohoro. Am bagwi borokno belai hambai. Phiyaba ani kaisa no koimung, chini choba success wngna hwnkhe chwng local o bo Agartala o nini Birchandra Monu, Sabrum, Gorji, Twibandal, Mandai, Khumulwng, joto amchaio no chwng sitting demonstration indefinite, chwng indefinite relay hunger strike, omo hai rok chwng jotono start khai rwlaina nangnai. Jodi chwng jotono government no pressure rwnai, government ni thani, government no bokhorok kong rwna khe belai kutuk. Haikhe khaiphano se kongnai de kongya saimanya. Teibo de bar bar de try ma khailai saimanya. Phiyaba government no pressure rwnai hwnkha khe, chini manthai nanai hwnkha khe, we have to pay the price, we have ready to pay the price. Manwi kaham nanai hwnkha khe dam bo kwbang no ma rwo. Amo chini manthai no manani hwnkha khe chwng aboni price, aboni mullo bo rwnani bagwi chwng tiyar jak. Aboni jodi mullo chwng rwi manya hwnkha khe chwng jodi sudu khoroksa kwnwi borokni borok simi depend khe jodi tongo hwnkha khe dopha bo tei yago hwnjak. Ang to himwi tongo, Tiprasa rok bwkha bachathwng tei sorkar mokol khunju bo phiyogwi nasik thwng chwng bwswk khe kosto manwi tongo, aboni bagwi se. Phiyaba bad baki hwnkha khe Ishwar ni thani, mwtai ni thani tei norokni para para amchaio songothon norok pal pal milinai, unity khainai, chirik lainai je movement start khainai para para o, abo se main shokti ni bwskango se. Amo bagwi, aboni bagwi bo norok preparation ready tonglaidi. Yoknani no muchung thangkhe, yoknani bagwi aboni mulyo rwnani bagwi bo ready tonglai. Hambai, khulumkha. Khwna haino hai chwng teisa lama o.